kategoria półśrednia. No i zobaczymy, czy tutaj zawodnik z Warszawy będzie w stanie zwyciężyć. Zawodnicy gotowi i rozpoczynamy ten pojedynek. Chłopaki rozpoczynają to spokojnie, chociaż Dominik tutaj mocnym, tak, low kickiem. Dynamicznie od razu, tym kopnięciem teraz ładny front kick. Kolejne mocne kopnięcie. I znowu, ale w Unique Fight Club te low kicki to już jest szkoła taka, że każdy zawodnik, który wchodzi, po prostu to wykonuje perfekcyjnie. Niczym zawodnicy z klubu Góral Żywiec. Może kiedyś takie zestawienie, Unique Fight Club kontra Góral Żywiec na Silesian MMA? Jak najbardziej. Ale piękny w wykonaniu, taki prawy sierpowy w wykonaniu Dawida Siwka. Ładnie na nogach, ładnie na nogach. Dominik się porusza. Nie daje się zaskoczyć Dawidowi Siwkowi. Bardzo mocne są te kopnięcia w wykonaniu Dominika Parola. Dawid Siwek już tu ma krwawienie z oka. Także któryś z tych ciosów Dominika Parola musiał wejść soczyście czysto. Ładnie orbituje tutaj w koło oktagonu Dominik Parol. Nie daje się ustawić, nie daje się złapać Dawidowi. Próba teraz takiego sierpa na odejściu. Na pewno te krwawienie przeszkadza Dawidowi, bo to kiedy krew zalewa oko jest no bardzo ciężkie i uciążliwe. Ładne rozerwanie tego próby clinchu przez Dominika. Front kick, wykonanie Dominika Parola. Dominik Parol tutaj. Fajnie. I trafił na deskę połączony Dawid Siwek. Dominik Parol debiutuje zwycięsko na gali Silesian MMA 17. Brawo Dominik. Tak, Dominik Parol. Świetna dyspozycja dzisiejszego dnia. Brawo. Także jednym słowem, dobrze, że wziął tą walkę na strajfie, bo tutaj się nie porozbijał. Nie porozbijał się, więc 27 września będzie mógł znowu wejść do oktagonu i stoczyć ładne walkę. te tipy spakujące na wątrobę, tym tipem doprawił później w parterze ciosami. Zajebista dyspozycja. Tutaj kickbokserska praca właśnie Dominika Parola zaprezentowała w tej walce w MMA, no bo to się ćwiczy na kickboxingu, właśnie te kopnięcia stopujące. Zapraszamy do oktagonu, gdzie Janek przedstawi nam werdykt. Panie i panowie, przez knockout w pierwszej rundzie wygrywa Dominik Parol!